Ar y trydydd o Mehefin eleni, da ni'n cyflwyno system ailgylchu newydd i'n helpu i gwrdd â tharged ailgylchu Llywodraeth Cymru o 70%. Mae'r targed yma wedi ei osod i bob awdurdod lleol yng Nghymru, ac mae 55% o'r gwasanaeth newydd wedi ei ariannu gan Llywodraeth Cymru. Gyda'r gwasanaeth newydd, bydd angen i drigolion sy'n Ninbych wahanu ei ailgylchu sych. Hynny yw, papur, plastig, tin, caniau a gwydr i system troli bocs newydd ynghyd â bag hesian ar gyfer cartbwrdd. Gan y bydd yr ailgylchu wedi wahanu'n barod, bydd hyn yn gwella ansawdd o'r hyn rydyn ni'n gwneud gasglu. O ganlyniad, bydd mwy o ddeunyddiau yn gallu cael ei ailgylchu ym Mhrydain, a fydd hyn yn gostwng i'n allyriadau carbon a helpu i atal newid hinsawdd. Mae hefyd yn wasanaeth mwy cost-effeithiol yn y tymor hir. Bydd y troli bocs newydd a'r bag hesian yn cael eu casglu bob wythnos ynghyd â'ch gwastraff bwyd. Bydd y dynyddiau yn cael eu rhoi mewn adrannau gwahanol yn y loris ailgylchu, ac yna'n cael eu cludo i'r safle gwastraff ac ailgylchu newydd yn Ninbych. Gan fod y system newydd yn caniatáu drigolion ailgylchu mwy, byddwn ni'n gallu casglu'n fwy aml. Bydd yr ailgylchu'n cael ei osod mewn cilfachau gwahanol, bydd yn gwahanu papur a chartfwrdd o ddeunyddiau eraill fel alwminiwm, tin, plastig a gwydr. Bydd staff yn llwytho'r deunydd ar y peiriannau i wella'r broses ailgylchu. Bydd y deunydd wedyn yn rhedeg dan fagned a synwyryddion bydd yn gwahanu'r alwminiwm a'r tin o'r defnydd plastig. Unwaith mae hyn di wneud, bydd y plastig dros ben yn cael ei roi mewn byrnwr a chywasgwr gwastraff. Mae hwn yn cywasgu'r dynyddiau yn fwndel llai i arbed lle. Fel hyn, mi fydd hi'n haws i'w gludo a'i werthu ymlaen yn y Deyrnas Unedig. Mae'n broses debyg gyda chartfwrdd. Bydd dynyddiau yn mynd drwy'r peiriannau i'w cywasgu'n fwndel mwyn ei werthu ymlaen. Ar hyn o bryd, gyda'r ailgylchu cymysg, mae'n rhaid i'r cyngor dal i cwmni arall i wahanu'r dynyddiau yma. Efo'r system newydd, mi fyddwn ni'n arbed arian drwy sortio a phrosesu'r ailgylchu ein hunain. Mae pecyn gwybodaeth cynhwysfawr ymlwch top i'ch troli bocs sy'n egluro sut mae'r system newydd yn gweithio ac yn dangos beth sy'n mynd ble. Mae hefyd cwestiynau cyffredin ar y wefan i helpu egluro'r newidiadau yma. Gallwch weld y cyfeiriad ar ddiwedd y fideo. Rydym wir yn gwerthfawrogi ymdrechion y tîm gwastraff ac ailgylchu a thrigolion sy'n Ninbych, ac rydym yn diolch yn fawr iawn i chi. Mae'ch cefnogaeth chi i ailgylchu'n lleol yn gwneud gwahaniaeth mawr i ddyfodol y sir.